Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Медицинӑпа консультаци центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑватӑ кунра ҫеҫ сиплевҫӗсем 143 шӑнкӑрав ытла йышӑннӑ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен тытӑмсенчен килнӗ пулӑшу укҫине кӑҫалтан пенси фончӗ куҫарать. Сӑмах пилӗк тӗрлӗ тӳлевпе компенсаци пирки пырать. Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗн палли пур. Ӑна 19 автортан ҫитнӗ 24 логотипран суйласа илнӗ. Кӑшӑллӑ вирус хӑвӑрт аталаннӑ май Чӑваш Енре хушма пулӑшусем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн республикӑра медицинӑпа консультаци центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх чире ҫӑмӑл ирттерекенсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем сыватмӑша каймасӑрах, тухтӑра киле чӗнмесӗрех специалистсенчен дистант мелӗпе кирлӗ канаш-сӗнӳ илме пултараҫҫӗ. Чирлетӗр, аха, температура хӑпарать, пыр ыратать, ӳсӗретӗр. Ҫавна пӗтӗмпех ҫырса хӑварать пек кунта. Людмила Семенова Шупашкарти тӗп сыватмӑшра физиотерапевт пулса ӗҫлет. Планпа килӗшӳллӗн ӑна специализаци пулӑшӑвӗ парассинчен вӑхӑтлӑха хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ вӑл дистанци мелӗпе ӗҫлекен медицинӑпа консультаци центрӗнче тӑрӑшать. Физиотерапевтӑн пӗр вӑхӑтра лор, психолог, иммунолог пулса тӗрлӗ тытӑмри ыйтусене ӑнлантарма тивет. Ку енӗпе хушма пӗлӳ илнӗрен шур халатлӑ тухтӑрсем ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Кунта ҫынсене ҫав тери кӑсӑклӑ вопроссемпе, ыйтусемпе ытларах пулӑшма пултарас пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен чирлесен ҫын чӑнах та пӗрремӗш ун лӑпланмалла, иккӗмӗш унӑн мӗн тӑвас шухӑшпа чӑнах та ыйтуна татса памалла. Республикӑра пурӑнакансем ОРВИ паллисене туйсанах 122 номерпе шӑнкӑравласа тухтӑртан канаш-сӗнӳ илме пултараҫҫӗ. Специалистсем чирлӗ ҫын хӑйне еплерех туйнине те дистанци мелӗпе сӑнаса тӑраҫҫӗ. Хӑшӗсем хӑйсен мазок результачӗсене пӗлесшӗн. Вӑл мазок результатне те эпир хамӑр системӑна кӗрсе пӗлме пултаратпӑр, пациента ответлетпӗр. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ больничный листсем ҫинчен ыйтусем пыраҫҫӗ. Хӑшӗсем врача чӗнсе илеймеҫҫӗ икӗ-виҫӗ кун хӑш-пӗр поликлиникӑсенче. Эпир вӗсен ыйтӑвӗсене каялла паратпӑр вӗсен больницисене. Вӗсемпе ҫывӑх вӑхӑтрах оперативлӑ ҫыхӑнаҫҫӗ те пулӑшаҫҫӗ. Консультаци центрӗнче пӗр сменӑра 13 ҫын ӗҫлет. Вӗсен уссине халӑх туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Тӑватӑ кунра ҫеҫ сиплевҫӗсем 143 шӑнкӑрав ытла йышӑннӑ. Тӗп тӗллев пулнӑ ӗнтӗ ҫак омикрон штаммӗ питӗ хӑвӑрт аталаннӑ май пӗр енчен врачсене амбулатори сегментӗнче ӗҫлекен врачсене пӑртак пулӑшас тесе ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени вӑл пӗтӗм республики шайӗпе ертсе пынӑ май, паллах, самаях питӗ ҫӑмӑллӑх кӳрсе пырать ҫынсене ҫакӑн пек тивӗҫлӗ пулӑшу парса пыма. Шӑнкӑравлакансен чылай ыйтӑвне васкавлӑ пулӑшу бригадине ямасӑрах телефонпа тӗрлӗ сӗнӳпе татса пама пулать, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Центр кунсеренех икӗ сменӑпа сакӑр сехетрен пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ертсе пыракан делегаци Мускавра Продэкспо куравра ӗҫлет. Конкурссем, ҫавра сӗтелсем, семинарсем. Уяв пуян иртет. Ӗҫлӗ тӗлпулусем те нумай йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫейри технопарксемпе кластерсен ассоциацийӗн ертӳҫипе Андрей Шпиленкопа тӗл пулса канашлани Чӑваш Енре тирпейлекен предприятисен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ чухне пулӑшмалла. Чӑваш Енре 200 ытла пӗрлешӳ ял хуҫалӑх тытӑмӗнче. Агропромышленность кластерне Чӑваш Енре йӗркелесе ярасси пирки пӗрре мар ыйту ҫӗкленнӗ. Кирлӗ, республика ертӳлӗхӗ ҫапла час-час калать. Раҫҫейри технопарксемпе кластерсен ассоциацийӗнче иртнӗ канашлура та ку ыйту мала тухрӗ. Тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе яврӑмӑр. Пӗр ыйтусенчен пӗрин те вӑл пирӗн ҫак тирпейлекен промышленность предприятийӗсене ҫак кластер йӗри-тавра пӗрлештересси. Ку пирӗн предприятисем валли, авсем пирӗн республикӑра нумай, 212 тирпейлекен предприяти, унсӑр пуҫне шыв кӑларакан предприятисем, тепӗр 23 предприяти. И ҫак кластер йӗри-тавра вӗсен пурне те пӗрле пуҫтарсан ку предприятисен ҫӗнӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсене илме май пулать. Тирпейлекен пӗрлешӳсене пӗр тӗвве пухни патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑрах усӑ курма, ҫӗнӗ технологисемпе ытларах ӗҫлеме, тавар хӑйхаклӑхне чакарма май памалла. Ҫакна район ертӳҫисем те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн районти пӗтӗм ҫӗрсене усӑ кураҫҫӗ фермерсем. Паян халь эпир вӗсемпе тӗплӗн калаҫса пыратпӑр. Уже шутлаҫҫӗ вӗсем переработка пирки. Малалла аталантарасшӑн ӗнтӗ сельхозпродукцисене те переработка. Унсӑр пуҫне эпир тата ытти инвесторсемпе калаҫса промышленность енӗпе те шутлатпӑр ӗнтӗ хамӑр патне района инвесторсене илсе килме. Тӑван тавралӑха упрамалла, яваплӑ пулмалла, ертӳлӗх пахалӑхӗ пысӑк шайра тӑмалла тата ытти те. Ҫаксене мала кӑларсан промышленноҫри технопарксем проекта икӗ ҫулта пурнӑҫлама 500 миллион тенкӗ таран та тӗрев илме пултараҫҫӗ. Пулӑшу илекен пӗрлешӳ Чӑваш Енре те пур. Вӑл «Апат промышленнӑй технопарк». Кухньӑра кирлӗ оборудование кӑларакан вӑтам тата пӗчӗк пӗрлешӳсем пӗрле пухӑнса ӗҫлеҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Кӑҫалтан Пенси фончӗ халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен тытӑмсенчен килнӗ тӳлевсене куҫарать. Аса илтеретӗп, ҫак хушма ӗҫе туса пыма ведомствӑна кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шанса панӑ. Сӑмах пилӗк тӗрлӗ тӳлевпе компенсаци пирки пырать. Кун пирки Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова ирттернӗ пресс-конференцире те калаҫрӗҫ. Укҫан пулӑшупа усӑ куракансен йышӗнче тӳлевсене пенси фончӗ урлӑ илсе тӑракан ҫар ҫыннисемпе вӗсен ҫемйисем, вӑхӑтлӑх ӗҫлемен ачаллӑ ҫынсем, радиаци витӗмне лекнисем. Медицина кӑтартӑвӗсем тӑрӑх автомобиль пама йышӑннӑ сусӑрсем те унта кӗреҫҫӗ. ОСАГО мелӗпе компенсаци илме пултарни те ҫак йӗркене кӗрет. Тӳлеве малтанхиллех почта урлӑ е карттӑпа илсе тӑма май пур. Ача укҫипе ҫыхӑннӑ ҫӑмӑллӑхсене илессипе те улшӑнусем кӗртнӗ. Виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫулхи ачасемшӗн паракан пособие ҫемье тупӑшне шута илсе параҫҫӗ. Тупӑш шайӗ пурӑнмалли виҫерен иртмелле мар. Сӑмах май, ҫак тупӑша паянхи кунтан тӑватӑ уйӑх каялла шутлатпӑр. Ҫакӑнтан вара унчченхи 12 уйӑх хушшинчи калӑпӑша шута илетпӗр. Малтанхи пекех ҫемье пурлӑхне те пӑхатпӑр. Пӗччен ҫитӗнтерекен ҫемьесен алимент калӑпӑшне хӑйсен заявленисенче тӗрӗс кӑтартмалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура регионти социаллӑ тӳлевсене инфляци виҫипе шайлаштарма тӗллев лартнӑ. Хальхи вӑхӑтра документсене хатӗрлеҫҫӗ. Палӑртнӑ тӗллевпе килӗшӳллӗн ача пособисем, тыл ӗҫченӗсем, ветерансем илсе тӑракан пособисем ӳсӗҫ. Ҫак индексаципе килӗшӳллӗн пособисем 9 процента яхӑн ӳсӗҫ. Документсене йышӑннӑ хыҫҫӑн, вӗсем вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн социаллӑ пособине илсе тӑракансем пособисене ҫӗнӗлле илӗҫ. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх. Кӑҫал пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа предприятипе организацисен сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтармалли квота ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленипе ҫеҫ мар, гражданина официаллӑ майпа вырнаҫтарнӑ чухне ҫеҫ пурнӑҫланӗ. Енчен те предприятире 100 ҫын ӗҫлет пулсан Чӑваш Республикин саккунӗпе килӗшӳллӗн квота калӑпӑшӗ 3 процент пулӗ. Организацире 35 ҫынран пуҫласа 100 ҫын ӗҫлет пулсан квота 2 процентпа танлашӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре 70 ҫултан аслӑраххисене тӗп юсавшӑн тӳлекен укҫана тавӑрса параҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑх тивӗҫлӗ канурисемшӗн курӑмлӑ пулӑшу. Малашне вӗсем пулӑшӑва заявление ҫырмасӑрах илме пултарӗҫ. Анчах та коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗшӗн парӑм пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ йышши техника пулӑшӑвӗпе усӑ курса социаллӑ тетелти ҫивӗч ыйтусене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен порталтан янӑ ҫӑхавсене шута илеҫҫӗ, яваплӑ ведомствӑна ярса параҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пырать регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр. Республикӑра пурӑнакансем куллен кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйту вӗҫтереҫҫӗ. Кунта вӑй хуракансемпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов тӗл пулчӗ. Ҫулсене юрпа хӳсе лартни, шыв е ӑшӑ пама пӑрахни, юсав ӗҫӗсене тивӗҫлӗ пурнӑҫламаҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене пӗтӗмпех регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр ӗҫченӗсем социаллӑ тетелсенче тишкереҫҫӗ. Кашни ыйтупа кунта тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ятарлӑ ведомствӑсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесе ыйтӑва кӗске вӑхӑтра уҫӑмлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов кунта йӗркеленӗ ӗҫе пысӑка хурса хакларӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Ҫак центрпа эпир пӗрле туса пырасшӑн, пӗрле ӗҫлесшӗн. Вӗсемпе, вӗсен ӗнтӗ калатпӑр халь уже вӗсем нумай, нумай та ӗҫлемеҫ, но пысӑк опыт пуҫтарнӑ, лайӑх йӗркеленӗ хӑйсен ӗҫне. Эпир те вот вӗсенчен пӑхса пӗрле. ӗҫлесшӗн. Депутатсем ӗнтӗ, Чӑваш патшалӑх депутатсем. Эпир ӗнтӗ пирӗн халӗ пӗр хамӑр приемнӑй уҫнӑ. Ҫак приемныйне те лайӑхрах ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Сӑмах май, Чӑваш Ен наци телекуравӗ те регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрпа тачӑ ӗҫлет. Тӑтӑшах тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма репортерсем республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫула тухаҫҫӗ. Тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлени ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерет. Ҫакна май халӑх ыйтӑвӗ те уҫӑмланать. Ӗҫӗн тухӑҫлӑхне шута илсе кунта вӑй хуракансене патшалӑх Канашӗ тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Малашне те пӗрле ӗҫлессине ҫирӗплетрӗ. Нарӑс уйӑхӗн 15 вунтӑхӑрмӗшӗсенче ҫамрӑк ӑстасен уҫӑ чемпионатӑн регионти ӑмӑртӑвӗ иртет. Тӗрлӗ профессие алла илекенсем ятарлӑ лапамсенче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартӗҫ. Халӗ шӑпах хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗрентӳ министерствин лапамӗсенче иртӗҫ. Студентсемпе шкул ачисен пултарулӑхне Елизавета Цветкова хакларӗ. Хӗрлӗ, симӗс, сарӑ тӗслӗ коктейль тӑвас тесен мӗн хушмалла? Тутлӑ шӗвек илемлӗрех курӑнтӑр тесен мӗнле ҫырла хумалла? Ку вӑрттӑнлӑхсене шкул ачисем пӗр-пӗр барменран та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Марина Егорова пулас профессие суйласа илнӗ те ӗнтӗ. Ҫак конкурсра мана вӗрентекен хутшӑнма сӗнчӗ. Кунта эпир салфеткӑсем хума тата коктейльсем тума вӗренетпӗр. Мана питӗ килӗшет. Ҫак конкурсра хутшӑнни мана малашлӑхра та кирлӗ пулма пултарать. Ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне 11 вӗрентӳ лапамӗнче кӑтартӗҫ. Вун-вун профессире хӑйсен вӑйне тӗрӗслӗҫ. Каччӑсем ытларах кӑмака купаласси юхӑма кӑмӑллаҫҫӗ. Эпир куна кашни кун хатӗрленетпӗр. Кунта кирпӗч хума вӗренетпӗр. Кунта хутшӑнакансем темиҫе ҫул ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Эп те ку ҫул ҫӗнтерме питӗ тӑрӑшатӑп. Вуннӑмӗш хут иртекен чемпионат тепӗр эрнере вӗҫленет. Нарӑс уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче тупӑшӑва хутшӑннӑ пилӗкҫӗре яхӑн вӗренекенрен чи ӑстисене, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнакансене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма ҫутӑ та хӑтлӑ шкулсенче меллӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа шкулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе Чӑваш Республики сӑнав регионӗсен шутне кӗнӗ. Кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлать. Ашшӗ-амӑшӗ те, паллах, шкулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем епле пырассипе, ачасен вӗрентӳ ӗҫне еплерех йӗркелессипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӑшӑрханаҫҫӗ те. Республикӑра юсав ӗҫӗсене сӑнаса тӑма ашшӗ-амӑшӗсен штабне йӗркеленӗ. Паян паллашу ларӑвӗ иртрӗ. Ашшӗ-амӑшӗн штаб канашӗн паллашу ларӑвне Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров ирттерчӗ. Республикӑра 31 шкул ятарлӑ программӑна кӗнӗ хыпарларӗ вӑл. Чылай шкул 50 процент таран юхӑннӑ. Ҫакна май пурнӑҫламалли ӗҫсем чылай. Апла пулин те республикӑра калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама хатӗр. Паллах, ашшӗ-амӑшӗсем те шкулсенче юсав иртессе кӗтеҫҫӗ. Анчах та кашнинех вӗрентӳ ӗҫӗ-хӗлӗ еплерех йӗркеленсе пыни канӑҫсӑрлантарать. Тӗрлӗ ыйтӑва татса пама штаб никӗсленӗ те. Унта шкулти хастар ашшӗ-амӑшӗсем кӗреҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем иртекен муниципалитетсенче те ҫакӑн йышши канашсем пур. Вӗсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнӗҫ, сӗнӳ-канашпа пулӑшса пырӗҫ, ӗҫсем еплерех шайра пынине тимлесе тишкерсе тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти ашшӗ-амӑшӗсене хыпарласа тӑрӗҫ. Ӗҫсен тапхӑрӗнче юсав ирттерекен шкулсене ҫӳрекен ачасем кӳршӗлле пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑс пухӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче вара юнашар ялти шкулсене транспортпа ҫитмелле пулӗ. Ҫак самантсенче те ашшӗ-амӑшӗн канашне кӗрекен хастарсем тимлесе, пулӑшса тӑма кӑмӑл тунӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, юсав иртекен шкулсенче ашшӗ-амӑшӗн сӗнӳ-канашӗ, пулӑшӑвӗ витӗмлӗ те курӑмлӑ пулӗ. Чӑваш Енре сумлӑ ентешсен ҫулталӑкӗн паллисене логотиппа тата брендбука ҫирӗплетес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗччӗ. Унта 19 автортан 24 ӗҫ ҫитнӗ пулнӑ. Халӗ тӳресем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Вӑл Дмитрий Сыров дизайнер-ӳнерҫӗ. Дмитрий Игоревич полиграфи дизайнӗпе урамри реклама ӗҫӗнче 15 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче пӗрремӗш хут палӑрмасть вӑл. 2014 ҫулта та ӳнерҫӗ Шупашкар сывӑ хула эмблемӑсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Логотипра камӑн сӑнарӗсене ӳкерес ыйтупа нумай пуҫ ватман автор. Вӑл тӳрех Чӑваш Ен ятне тӗнче шайне ҫитерме пултарнӑ Андриян Николаев, Надежда Павлова, Василий Чапаев сӑнӗсене суйласа илнӗ. Наци паллисем, Атӑл юханшывӗн хумӗсем те ӗҫе. ӗҫе илем кӗртнӗ. Дмитрий Сыров логотиппа брендбук дизайнне шухӑшланӑ чухне сӑнарсен, пӗчӗк пайсен тӗсне улӑштармалли майне те шута илнӗ. Эппин, ҫулталӑк паллисем тӗрлӗ вырӑнта та хӑйсен сӑнарлӑхӗпе палӑрма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Пушар машини юртан Чӑваш Республикинче синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн уйрӑмӗсенче пушар чаҫӗсенче чи аван юр кӳлепи 2022 конкурс иртет. Кӑҫал ӑна пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗ – тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси, ӗҫченсен пултарулӑхне аталантарасси. Пушар хуралӗнче Владимир Соколов 18-мӗш ҫул ӗҫлет. Ҫулӑмпа кӗрешесси ансат мар пулнине калать вӑл. Конкурса хаваспах хутшӑннине палӑртать хӗрлӗ автана алхасма чаракан. Эпир шутларӑмӑр вара пушар хурал машинине тума юртан. И турӑмӑр пӗтӗм ӗҫлекенсем халӑхпа тӑрӑшса, сӑрласа туса лартрӑмӑр. Килте арӑма кӑтартрӑм та Надя, пӑхӑр-ха, пӑх-ха мӗнле турӑм эп, питӗ хӑватлӑ пушарный машин. Вӑл пӑхрӗ те, пушарный машин, пушарный машин, лайӑхрах пӑх-ха тесе каларӑм. Пӑхрӗ те, айо, эсӗр юрпа выляттӑр, что ли, тет. Юрпа мар, пирӗн конкурс пырать, теп. Пушар машинине чунпах пуҫтартӑмӑр. Кустӑрмасем, тимӗр ут кабини, бак тата ытти те. Пушар чаҫри кашни ӗҫчен хӑй тӳпине хывнӑ. Евгений Карпов ку тытӑмра виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет. Ӗҫ стажне Шупашкар хулинче пуҫланӑ. Пӗрремӗш пушар халӗ те куҫ умӗнчех пулнине калать. Пӗрремӗш пушар ман питӗ йывӑр пулчӗ вӑл. Эп ун чухне учебный пунктра вӗреннӗ, практикӑра находиться тунӑ. Вот ҫав пӗрремӗш пушарта эп хулара тухнӑ. Ун чухне пысӑк база, автосервис ҫуннӑ. Вот. Ҫав пушар мана Питӗ пысӑк пушар пек туйӑнчӗ. Пӗрремӗш пушар. Ҫулӑмпа кӗрешекенсем чӑн-чӑн арҫынсем, тет Евгений Карпов. Ашшӗнчен тӗслӗх илсе ывӑлӗ те ҫулӑмпа кӗрешекен пуласшӑн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Семен Антонов. Шупашкарти кӳлемӗшре илем кӗртессипе пуҫланнӑ ӗҫсем тапхӑрӗнчи сӑнӳкерчӗксем сирӗн килти ҫемье архивӗнче упранаҫҫӗ пулсассӑн вӗсене ӳкерттерсе пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 5 21 21 номерпе WhatsApp хутламӗнче ярса пама пултаратӑр. Е ТВ пӗчӗк йытӑ НТРК 21 пӗнчӗ.ру электрон адреспа та ҫыхӑнма май пур. Пирӗн тӑван хуламӑрӑн, тӑван енӗмӗрӗн, тӑван ҫӗршывӑмӑрӑн историне пӗрле упраса хӑварар. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.